皆様こんにちは。ネットアップ技術本部の山本春と申します。クラウド知得シリーズSPOT by NetAppデモンストレーションのご紹介を担当させていただきます。こちらがアジェンダになります。SPOTソリューションの概要とその提供価値、そしてSPOTによるコスト削減のイメージ、デモンストレーションのご紹介と、最後にはSPOTソリューションについてお問い合わせ先と知得ポイントの説明をしたいと思います。SPOT by NetAppはクラウドのコスト最適化ソリューションです。クラウドコストの可視化性、インフラの最適化、キャパシティ管理とコスト削減を確実に実行する SaaS ソリューションになります。全体としてはクラウドアナライザー、エコー、elastigroup、オーシャン、この4つの製品で構成されています。クラウドアナライザーはクラウド管理最適化、コスト分析、潜在的なセービングスの確認、最適化向けのアクションとその実行するために活用できます。エコーはリザーブインスタンスの簡単な購入計画、購入または AWS リザーブインスタンスマーケットプレイスで売買できるアクティブなキャパシティ管理ツールです。イラスティグループはクラウド上で実行されるスケールアウトアプリケーション向けのインフラの提供をシンプルにし自動化します。最後にオーシャンはコンテナのインフラ向けに自動化とコスト最適化ソリューションになります。これによって使用率と可用性を最大化にし、セービングスも最大化にできます。こちらのスライドではSPOT by NetAppの提供価値のご紹介になります。まずは運用アジリティとその柔軟性によってオーバープロビジョニングを減らすことです。クラウド運用のアジリティや柔軟性によってかかるコストが大きく変わります。運用アジリティがないとオーバープロビジョニングで無駄になるリソースが結構出てきます。SPOT by NetAppはアプリケーションドリベン型のプロビジョニングを可能にします。AI による削減余地の検知しつつ、必要に応じて必要な分のリソースを与えながらですね、オーバープロビジョニングを防ぐことができ、セービングスを最大化にします。Stateful Single Instance、クラウドネイティブ VM や Kubernetes クラスターまで、あらゆるワークロードを簡単かつ手軽な価格でスケーリングを提供します。次はSPOT by NetAppのSPOTインスタンスのマーケットスコアリングによってシステム停止のリスクを軽減することです。ハイパースケーラークラウド事業者には余ったカパシティをSPOTインスタンスという形で最も安い価格で販売されていますが、たった2分前の周知で事業者によって取られてしまうケースがあります。そのため、最も安いのにもかかわらず、継続的にですね、本番環境での利用は不可能です。弊社のSPOTの技術は機械学習と分析アルゴリズムを使用し、取られる前に検知し、対処アクションを取り、オンディマンドのインスタンスに切り替えることができます。これにより本番環境とミッションクリティカルなワークロードにもSPOTインスタンスの利用が可能になります。可用性を保証する SLA 及び SL を維持しつつですね、コンピュートコストの最大 90% まで削減することが可能になります。また、OS、インスタンスタイプ、アベラビリティゾーン、リージョン、クラウドプロバイダー全体で様々なSPOTインスタンスの容量プールを継続的にスコアリングします。このスコアリングをもとに最も安いかつアベレブルなSPOTインスタンスリソースをプロビジョニング用で選択します。これによりシステム停止を防ぐことができ、このような最もインテリジェントな、決定事項をリアルタイムで提供できるのがSPOT by NetAppだけです。で、3番目はですね、最適化向けのリソースの組み合わせです。クラウドコスト削減の大きな元となるアプリケーションの動的なニーズに基づいて、オンディマンド RR やSPOTインスタンスの理想的な組み合わせを提供することです。できる限り、SPOT by NetApp は多くのSPOTインスタンスを利用し、コスト削減しながらお客様のクラウドのファイナンシャルコミットメントを減らした上でですね、クラウド事業者へのコミットメントリスクを減らします。最後になりますが、SPOT by NetApp の導入後のコスト削減イメージをご紹介したいと思います。左側の図をご確認ください。こちらの例としては AWS ベースで考えております。導入前の AWS のコンピュートコストの100万円はSPOT by NetApp の利用をすることによって30万円まで減ります。SPOTのコスト削減率は最大 90% ありますが、こちらの例として少し控えめで 70% の削減率を想定しています。SPOT by NetApp のチャージはリストプライスとして削減額の 28% を設定させていただいています。こちらの例としては、削減した70万円の 28% がSPOT by NetAppの利用領域になります。また、もう一つの重要な点ですが、削減額に応じてのチャージですので、削減額が0の場合は、SPOT by NetAppのチャージは0円になります。
こちらの例では、SPOT、チャージと AWS のコストを合わせてもですね、100万円のコストが50万円まで下がっています。なので、およそ 50% をコストダウンしていますね。SPOTはネットアップの支払いも簡単になります。特にマーケットプレイスからご購入されるお客様についてですが、既存 AWS クラウドの支払いと一緒にですね、SPOTはネットアップの支払いもすることが可能です。この後はですね、クラウドアナライザーのデモンストレーションのご紹介をしたいと思います。Spot by NetApp's Cloud Analyzer is a cloud cost analysis and optimization portal that goes beyond reporting and recommendations and allows you to implement and automate significant cost savings. Cloud Analyzer connects to your AWS master account using an IAM role with read-only access to your cost and usage report. Cloud Analyzer will then identify your sub-accounts and provide you with comprehensive visibility into all your cloud spend and, more importantly, allow you to make informed decisions on how to best optimize your spend for each account and workload. Upon identifying cost optimization opportunities, you can reliably run the relevant production and mission-critical workloads, whether they are classic auto-scaling applications, Kubernetes and containerized applications, or even legacy applications, all on a perfect blend of Spot instances, savings plans, RIs, and even on-demand instances when needed. Cloud Analyzer has three main parts: cost analysis, trends and notification, and optimization. Here at the top of the cost analysis dashboard, we have three sections: your monthly cost to date, your projected spend for this month based on current trends, and finally, the savings you could have achieved in the last week had your workloads been running on Spot instances, savings plans, or reserved instances. Right below is a list of your most costly accounts and just how efficient they are. While knowing how much you are spending in the cloud is important, the real question is not how much you are spending, but rather how efficient that spend is. So here the progress bar next to each account is showing how well optimized each account is and how much more can potentially be saved by using Spot instances, savings plans, and reserved instances. While Cloud Analyzer has read-only access to the cost and usage reports, to actually implement cost reduction recommendations, additional permissions are required and can be added by clicking Connect. Here on the right, you can see the actual spend per account for your top spenders. For a more granular view of your cloud spend, our spend analysis allows you to break down your costs by various groupings, filters, and using the legend here. So, for example, if you want to see a breakdown of EC2 costs, click on Usage Types group, and then use the Service filter to filter out everything except EC2. You can then use the legend for further fine-tuning. For a breakdown based on tags, select the relevant key and value, and you can see the top spending tags. If you want to track spending for a specific tag or tags, you can specify that as well and choose to view just the ones you want. The table below shows all the values and will reflect the changes you make when grouping and filtering. So you can see a custom spend breakdown, which you can export structured exactly as you wish. For those of you using Kubernetes, Spot by NetApp's Ocean product provides full cost analysis and showback for Kubernetes workloads based on criteria such as namespaces, labels, annotations, deployments, replica sets, and similar. Cloud Analyzer's trends and notifications keep you in the know regarding any unusual spend or usage in your account. You can define what you consider to be anomalous or unusual by modifying detection thresholds for predefined daily, weekly, and monthly alerts, so you don't get spammed with noisy incidents. And the anomaly notifications are not just for cloud services, but also for any tag that you define. So, if you want to keep track of a particular person or team spend, you can do so here.
Returning to the Trends and Notifications dashboard, you can see all the anomalous events and easily drill down into each one. In this case, we can see that normal weekly spend ranged from $74 to $266, with actual spend spiking up to $384.76. We can further see that the main contributor to this spike was EC2 running hours with a 60% increase. As a collaborative tool for DevOps teams, application engineers, and finance professionals, for example, you can comment on each notification, sharing with others whether this is normal behavior or whether action needs to be taken. The optimization section is unique to Cloud Analyzer, as this is where you can actually implement cost optimization recommendations. On the main dashboard, you can see how much you can save, whether by using EC2 Spot instances or AWS savings plans and RIs. This allows you to make better informed decisions on which optimization method is most appropriate for each and every workload. You can also see cost breakdown based on life cycles or pricing models, on-demand, spot, savings plans, and reserved instances. You can track cost efficiency for your top spending accounts to see which ones can most benefit from using spot instances or reserved capacity. And finally, you can see the breakdown of potential savings, whether by using spot instances or reserved capacity, across all your accounts. To increase your usage of spot instances, you can use either Ocean for containerized and Kubernetes workloads or elastigroup for non-containerized applications. Let's take a look at how we can actualize cost savings with elastigroup for non-container workloads. Here you can see the cost-saving recommendations by account workloads and specific services, such as load balancers, auto-scaling groups, and similar. In this example, you can see how much elastigroup can potentially save you reliably using an optimized blend of spot instances along with any available reserved capacity and even on-demand instances when needed. In just a few clicks, you can import this specific workload with elastigroup, then handling all the infrastructure management and scaling, and, of course, delivering dramatic cost savings. You can edit the configuration in the UI, or via JSON, CloudFormation, or Terraform templates. For workloads that are better suited for savings plans and reserved instances, Spot by NetApp's Eco provides capacity planning, purchasing, and ongoing management for maximum utilization and savings from committed cloud usage. Here, you can see current commitments as well as additional savings that can be achieved with reserved capacity. Below this, you can see how Eco increases savings while decreasing long-term commitment and lock-in, as well as a breakdown by service, region, and even down to specific instance types with how much Eco has saved you for each and every reserved capacity commitment. 本ソリューションをもっと詳しく知りたいお客様については、すでに NetApp 製品をご購入されている場合、NetApp の担当アカウントチームまたは NetApp パートナーにお問い合わせください。クラウドマネージャーコンソールからも確認できます。また、NetApp 製品を初めてのお客様については、AWS マーケットプレイス、Azure マーケットプレイス、または SPOT by NetApp のオフィシャルサイトでご確認いただけます。最後ですが、SPOT by NetApp の押さえておきたいポイントを説明して終わりにしたいと思います。1番目のポイントは、早期導入効果を実感できるメリットですね。2番目は、たった15分でセットアップが完了になりますので、リードタイムが非常に短いです。3番目のポイントは、SPOT by NetApp を導入することで、クラウドコストは最大 90% まで削減可能です。4番目は、AWS や Azure マーケットプレイスにも販売しております。5番目はですね、SPOT by NetApp の利用料金はセービングス額の数%となっていますので、新たな予算確保は不要です。6番目のポイントは、フィーノフ製品であるエコーとクラウドアナライザーの導入で、既存システムの影響は一切ありません。で、最後になりますけれども、スポットインスタンスについて、NetAppが独自の SLA をエンタープライズグレードで提供します。ありがとうございました。